Ари амшныҳәа Урыстәыла иазгәарҭоит 1995 шықәса раахыс, абиблиотекақәа русзуҩцәа рыдагьы иара азгәарҭоит ашәҟәыԥхьара бзиа избо зегьы. Очамчыратәи абиблиотека аҭыԥ ҷыда ааннакылоит араион акультуратә ԥсҭазаараҿы. Иара араҟа аусура иалагеит 1912 шықәсазы. Мҽхакы ҭбаала араионтә библиотека аусура хацыркын 1933 шықәса рзы. Иара рымаҵуратәы иҟан араион ауааԥсыра зегьы. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа имаҷхо иалагеит абиблиотекақәа ирҭаауа рхыԥхьаӡара. Уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Ахархәара акыр иҭбаахеит аинтернет, еиҳаракгьы аҿарацәа рыбжьара. Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит еснагь дырра рҳаганы ишыҟаз ашәҟәқәа. Аҿарацәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит аамҭа анрымоу ашәҟәыԥхьарҭақәа ирҭааларц азы. Ауаҩԥсы дзырҟәышуа, дзырҟәыӷо ашәҟәоуп. Ашәҟәқәа ахьыҟоу абиблиотекаҿоуп. Уажәы аҿарацәа ргәы иалсрым. Абри акомпиутер ҳәа иҟалаз еиԥахны иакуп рызынтәык зегьы. Иахьа хәлаанӡа, уаха шәаанӡа зегьы абри иакуп. Ари акомпиутер ҳәа рҭахума, уи ус бзиоуп, аха уи аасҭа узырҟәыӷо, узырҟәышуа ашәҟәоуп. Ашәҟәқәа шәрыԥхьала, абааԥсы, ахәыҷыҷқәа, алитературоума, аҭоурыхоума, уаҟоуп зегьы ахьыҟоу. Ҳара ҳраион аҟны аус зуа еиԥҟьарада араион центртә библиотека атрадициа ӷәӷәақәа амоуп. Абри абиблиотека ҳраион акультура ахәышҭаарақәа ируакуп. Ҳмилаҭ аҿиара доуҳатә малқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иахьатәи амш ҷыдала агәадура унамҭар ҟалаӡом, абри амш иахьа ражәеи рашәеи аҿар иахьазыркыз абри уаҩы деигәырӷьаратә еиԥш иҟоуп, иазыҟазҵаз абри иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Очамчыра араион аҿы аус руан ақыҭа библиотекақәа фба. Уажәы аус зуа Ҷлоутәи ашәҟәыԥхьарҭа заҵәык ауп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы абиблиотекатә ус иазааԥсахьоу ауаа рымш ныҳәа аҳаҭыр азы иранашьан аҳамҭақәа. Иахьа ара ҳаизеит, аамҭа, еиуеиԥшым аамҭақәа ирылагӡаны абиблиотека аус знапы алакыз аусуцәа иаҳҭааит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәыдысныҳәалоит иахьа аус зуа, анкьа аус зуаз зегьы, иахьатәи жәларбжьаратәи абиблиотекақәа рымш. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҩнаҭа-ҩнаҭала, хаҭа-хаҭала агәабзиара, агәамч, агәаҵԥыҳәара шәзеиӷьасшьоит. Абиблиотекақәа жәларбжьаратәи рымш азгәарҭеит ныҳәак аҳасабала, еизаз рҟазара ддырбеит Очамчыратәи амузыкатә школ ааӡамҭацәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.